The Ar-Arako Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Sa dinuman ayan mo biyag ko, kaya't ko ken ka ngay pudno sika kanayon arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko sa dinuman ayan mo biyag ko, kaya't ko ken ka ngay pudno sika kanayon arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko uray pa'y aglabas ni tawe ikarikan ka asika sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y adda akong ijay tanen sa dinuman ayan mo biyag ko, kaya't ko ken ka ngay pudno sika kanayon arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko uray pa'y aglabas ni tawe ikariken ka asika sikalae di ka masursuro
biyag ko alipaten uray pay adda aktun ijay tanen uray pay aglabas ni tawen ikariken ka asika sikalaen di ka masursuro biyag ko alipaten uray pay adda aktun ijay tanen uray pay adda aktun jay tanen
sininak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak agurayak isasang pet mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko agurayak biyak ko agurayak isasang pet mo maasyan ka kadi kaniya binabiinga agsangsang ita Manen iti sardam ururayek ti sasangpet mo kaanong nga ta ubiyak ko mailiw akong bara niyagek mo nadagsin ninak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak ko agurayak isasang
ginayan ayakta karin sinangan ka nagmaris lubong ko gapu amin ken ka manipod idi si kantay sa pule inoran oras si kantay iliwe pateg mo kaniya jak pupulos mailime idintut na sika nagsakit di matipid Yang uray nukas ka anu sa kapiling tangamin ako si kaunay di patpatke iwag sinat kuman syak-jak tun marami tano agayata ingganat mauyos tuy angis Ako anasakta day tapuso nagbalira ka narasiken ni aya awan tikas ken ka mangipateg mangilalakan niya maikawa ako kaano man jak nagragsa nagbabawi to'y puso ken to'y rikna awan tikas ken ka mangipateg mangilalakan niya maikawa uray anjatid den kanyak nga panusam kuna nga tangajak ituran amin ita nu isut mang palagad goram kanyaket awatet anusak nga awan diri tuerna Ako anasaktak day tapusong nagbalira ka narasiken ni ayan awan tikas ken ka mangipateg mangilalakan niya maikawa uray anjatid den kanyak nga panusam kuna nga tangajak ituran amin ida
isut mang balag at kuram kanyak ket awate anusak nga awan diri tuerna ako kaano manjak nagragsa nagbabawi to'y puso ken tirik na awan tikas ken ka mangipateg mangilalakan niya may kawaan uray anjatid den kanyak nga panusam kuna em nga tangajak ibturan amin ita nu isut mang palag at kuram kanyak ket awate anusak nga awan diri tuerna uray anjatid den kanyak nga panusam kuna en nga tangajak ibturan amin ita nu isut mang palag at kuram kanyak ket awate anusak nga awan diri tuerna anusak nga awan diri tuerna anusak nga awan diri tuerna. Diyang mailadawan to'y rignak Balalo nga ayat ti marikrik-nak sa anak mauma Amang buy-buya ladawan O ayat ko Saan ko malapdan to'y rignak Diyak magawidan tumrem aluluwak Kapot ragsak anak pa ito maagiyaman na panangawat mo kaniya awan makaartap kinaragsa ken kinaong biti darikmat kek sapaita awan patinggana iti sinangalta nga ayan na yan Diyak mailadawan to'y rignak Palalo nga ayat di marikrik-nak sa anak mauma Amang buy-buya ladawan O ayat ko Saan ko malapdan to'y rignak Diyak magawidan tumrem aluluwak Kapot ragsak anak pa ito magiyamanag panangawat mo kaniya awan makaarta ka kinaragsak ken kinaong biti darikman kek sapaita awan patinggana
tagmaris lubong ko. Sikat ng tagmaris lubong ko. Daytoyen din na kinararapaan, napuno nga yatin paay mo kaniya. Nalawa nga tawin ta nagbaetang, saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya. Sapay ta dumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biag ko tiag nanayo. Ikarik asiksikan tulae, ay ayaten inggat tungpal tanem. Sikalaeng diakkuan sa bali, agmay saka mauyos man tuy biyak. Mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno. Sapay ta dumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biag ko tiag nanayon. Ikarik asiksikan tulae, ay ayaten inggat tungpal tanem. Sikalaeng biag ko sa bali, agmay saka mauyos man tuy biyak. Mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno. Sikalaeng biyak ko sa bali, agmay saka mauyos man tuy biyak. Mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno. Ay ayaten ka
kas malaing madudu daytoy rigna. Nanyan nagrigat nga iliw-liwa, nuikidem tu dagitoy mata, ladawam ti makit kita, iti kaditi na ikari agasat kaniya. Nagaduunay pakay kawaak, manamnamaak nga agsubli ka, di ka kaya alipaten, gaputay ayaten ka. Manamnamaak nga agsubli ka, sikati lubong ko, ikikis na kato'y puso, agsubli ka, kumakaniyak ayat ko. Nuikidin ko dagito'y matat, ladawam ti makit kita, diti kaditi na ikari agasat kanya. Nagaduunay pakay kawaak, manamnamaak nga agsubli ka, di ka kaya alipaten, gaputay ayaten ka. Manamnamaak nga agsubli ka, sikati lubong ko, ikikis na kato'y puso, agsubli ka, kumakaniyak ayat ko. Manamnamaak nga agsubli ka, di ka kaya alipaten, gaputay ayaten ka. Manamnamaak nga agsubli ka, sikati lubong ko, ikikis na kato'y puso, ay subli ka, kumakaniyak ayat ko.
kayo anak ko't inspirasyon ko. Alakastan, umatayo ako, nakigasang gasat sa balikanasyon. Ang trabaho matagapo, tapno inak makabangon. Alakastan, umatayo ako, anak ko sila lagi pakton. Agurnungak harakada kayo, tapno naranyak masakbayan nyo. Anak ko, agsing-singpet kayo, diyo baybayan, kumatabag bagyo. Di kay agaapa, hagiin nanos kayo, tada kayo anak ko, inspirasyon ko. Alakastan, umatayo ako, makigasang gasat sa balikanasyon. Ang trabaho patagapo, tapno inak makabangon. Alakastan, umatayo ako, anak ko sila lagi pakton. Agurnungak harakada kayo, tapno naranyak masakbayan nyo. Alakastan, umatayo ako, makigasang gasat sa balikanasyon. Ang trabaho patagapo, tapno inak makabangon. Alakastan, umatayo ako. No amom na kuma asikat at panunot ko ita biyag ko sipod sikat ay emadayo dito'y arpad kasanupayen ita tinaglabas. Nagsakit man di in palak amo kaniya kapan
ayat ko Ngem ibturak ti banag ko Ti papanaw mo Sa imken ut-ut nga di agkupas Nagrikate na ya Apayak kastoy ti bates Ti gasat kanyak Kas manladyak maibturan Linaksid na ketitan Mananamahak Asyak tayak lunem Ket buklen tamanen ni ayan No amon lakuma asikat Addat panunot ko ita Biyag ko sipot sikat ay imadayong Dito'y arpad Kasanupayin ita tinaglabas Nagsaki mandi Inpalang amo kaniya kapanusa Ayat ko ngem ibturak ti banag ko Ti papanaw mo Sa emken ut-ut nga di agobas Nagrigate na ya Apayak kastoy ti bales Nigasat kaniyak Kas maladyak maituran Linaksid na ketitan Mangnamnamaak Asyak tayak lunem Ket baklen tamanen ni ayan Sapay ta Day dawat ko Ketin kan mapatgan Taknun ayan Ket pagarwenten Nagarigaten aya Apayak kastoy ti bales Nigasat kanyak Kas maladyak maibturan Linaksid na ketitan Mananamaak Asyak tayak lunem Ket baklen tamanen ni ayan Dawat ko ken ka Abaklen tamanen Ni ayan Anyat lakam anang lipat ken ni aya Anyat lakam agimura kaniya Tuntun-tunem sakit kinapatek mo kaniya Amo ti Dios kapatgan katuibyan Idi awan ka nas naaya na Kasla mapuksat simbeng day tuirik na Kastat pateg mo di mo kunaem Abinay bay akun ayat dito'y nakem Jakmet laglag adi mangibanag
karik anapateg dita ayat. Idi awan ka nas naaya na kasla mapugsat simbeng day tuyrik na kasta't pateg mo di mo kuna abinay bay akon ayat ditoy nakem jakmet laglag adi mangibanag karik anapateg dita ayat. Anyat lakam anang lipat ken ni ayat. Anyat lakam agimura kaniya. Tuntunem sakit kinapateg mo kaniya. Ammo ti Dios kapatgan katuybyan. Anyat lakam anang lipat ken ni ayat. Anyat lakam agimura kaniya. Tuntunem sakit kinapateg mo kaniya. Ammo ti Dios kapatgan katuybyan. Anyat lakam anang lipat ken ni ayat. Anyat lakam agimura kaniya. Tuntunem sakit kinapateg mo kaniya. Ammo ti Dios kapatgan katuybyan. Anyat lakam anang lipat ken ni ayat. Anyat lakam agimura kaniya. Ko apato nakamay mayat makaay ayo no tibig bigat mayat isem ko takini-kini sa lumagtulag ko na minsan amalem aglaglabaa tay pato may isang wana kimayagkap anak dano pakpak nagtula-tula punek dito'y palangganap ay napalalo iti surat ko kaday to'y tarakin ko apato jak magawin
naka binubugaw upay isumbat na wala juga na panalo isem na nakamay maya tuntay lungiin na day nagpataksan na di mabiit nga kasawa na makapili ka ay sagot ako nada ay gatot na mga sawa awan turong di panagbiaga ang lalo nung makapili ka kaya dito isuk-suk na Lumandaan ko sila ang naka binubugaw tubay isumbat na luwal at juga na panalo isem na nakamay maya tuntay rungiin na ay tagpagtaksan na di mabiit nga kasawa na makapili ka ay sagot ako nada ay gatot na mga sawa awan turong di panagbiaga ang lalo nung makapili ka kaya dito isuk-suk na ay tagpagtaksan na di mabiit nga kasawa na makapili ka ay sagot ako nada ay gatot na mga sawa awan turong di managbiaga ang lalo nung makapili ka kaya dito isuk-suk na ang lalo nung makapili ka kaya dito isuk-suk na Nabayaga siya ay nagururay ayat mo kanya inka ipaan namin ano dadaras asyak tayo ka pinaan ketitan biyak ko syak tayo nakaay piman niyaya katinali ko da tuy pusok ken rigna inka sinaktan anyan kinaangaw nigasat kanya ta siyak laeng tay
tay ginundawayang anya na nagsakit inkain palakam tapi nang damnaman na asyak tay sumpaham ngem saan ta syak laeng ginundawayang sakit tinakem ko anyan anak nabayaga siya ay nagururay ayat mo kanya inka di baay naminano na daras asyak tayo ka pinaay ketitan biyak ko siya tay nakaay-ay di man niyaya ngayon ka tinali ko da to'y puso kenrik na inka sinaktan anyan kinaangaw nigasat kanyak tasyak laeng tay ginundawayang anyan na nagsakit inkain palakam tapi nang damnaman na asyak tay sumpaham ngem saan tasyak laeng ginundawayang sakit tinakem ko anyan anak kasang anyan na nagsakit inkain palakam tapi nang namnaman na asyak tay sumpaham ngem saan tasyak laeng ginundawayang sakit tinakem ko anyan anak kasang anyan na nagsakit inkain palakam tapi nang namnaman na asyak tay sumpaham
Baby ko, kumusta ka? Siya ka di pa'y tipan panunutin. Baby ko, aniat patinggana, di samit, di panagayat mo. Siya ka di mauray nakpay, uray kasanutin ta panagap-apa. Kas pagarigan di na kayatin. Baby ko, kanayon lata ngayon kayayatin. No sino man di akin basul kadatadoa, no di panagkunam si ka baby napakawan kan. No syakti gapuna no apaya naginadayuta baby ko pakawanin na. Baby ko, kumusta ka na? Siya ka di pa'y di ay ayatin. Baby ko, aniat patinggana, di ka rin, diin ka panagayat. Siya ka di mauray nakpay, uray kasanutin ta panagap-apa. Kas pagarigan di na kayatin. Baby ko, kanayon lata ngayon kayayatin. No sino man di akin basul kadatadoa, no di panagkunam si ka baby napakawan kan. No syakti gapuna no apaya naginadayuta baby ko pakawanen na. Kas pagarigan di